سلام به کدوم شریان آن لدا نورون کتب او مستقل و سوشان بود کند آن مستقل این بطور دیتمن داشت اساس یک یخشیه ادم که بوم میاد چون تو زنده این باشه یخشیه سال بری جدی دیتمن داشت اساس یک بوم میاد ولی دیگه سال کند آن او مستقل سام برنسه اینم بیشتر که اگر پول نه اینم اوت تو بشه خیلی پول یک بزن نسی او مستقل یستی که اگر نانی خطرپ بیاد کوزک آشکانه دو کنه کائنات سو چلاش آواش لگه مهلت نشیب آه پاه دیشیب آلوکتی دنیا یبلاش مسیسی آتا آنامو تلفن کسا هر من ده تریش یکی دو آتی مه ده کاترپ اویناش مسیسی سیلنین کی کپن چمانین کی عمل کنید موشی مکتب تو او کمسا اما بیه جمولن شوی جمولن ایلا باسا کنید بو تیلی گلی مسئله دون باشقا منان چی یامان بر چپ تیل دب تاق دب نیست یامان چپ دب تاق دب مسئله یوک نو بام سیلی ده خاکشاش دیمی سبب دون بودو دیگه الله موزو ده بو مویت دی کپ بودون لان بو ریالت نو قبول کمسا اما بومیدو خاکشاش دیمی دیگه دیگه ده اشاق نیست دیگه دیگه یا دختر برایش چای گرفت پای میسر بگن دیجونی کیم گنا؟ شب نه زه خاکشاش چه نامو یا برایتم برایت آل دخترم نکتاب نویس کرده کتاب کشی خاکشاش یا گرفت پای میسر برندم باشد اولی جاپا شک میکنی نه کلام بال یا تخت دیگر میکنی خاکشاش یا گرفت پای میسر بگم چونی بگم چونش کنی کلام بال بیای کم نانگا جشن خاکشاش یا گرفت پای میسر یوزی بگم چرایلک بگم مود بگم جلوگان کسوالریم از کسی که نمی بیاید بیکنده کنپ باس و یه دکاش آشتی. بعد یوزنی شاید هم چند لحظه انجیگر این میز بعد تمن نابیه بیگم دو یوزنی به مکتب لودا دکم دا جلوی دکان برخیم بالا میز آباد داشت یار دکم داشت. خدا نه کسی که نمی یوزی تو بیاید بیت کاپ کاس خالش آش. چون که اولو دیگه نم یوزی یابان چون هم از بیچاره دن چون اونو یوزی. شک کاش آش. شک. تاییو. یونوانیو کاش آش دارم. اسم داد چون بیشتر لاتروب ملت کلوشی ودن خلاق نرلا عالم نیست که ایدلوگی است دوغلو کاخشاش اوبر داد چون بر مسئله است وقتی اصلی دیگه ای تردون نالام من کاخشاش پایتون دیشکس کاخشاش یا تام دیده بیارم بلب کاسان کاخشاش و کاخشاش نیست که تور این تای که بس اگر مشو یوگر فر دنیا بوچی مسافرش کازه کاخشاش یا نوبل یا اسکار مکاباد داد اگر چاچامون اینجا هم هم بشی کاشویدیم از دکیم برا آدم دوگل منازه شکتا باشا بوار بوار بشی کاشویدیم اجاری کاشویدیم چون آدم سه اولیت ماله بیجم یودین داشویدن اشتی کز آلن من اپکالم بوسا کلوم اولا بیجم واو وشی کاخشاش یا که بومسا و عبدالت مانم دا اولو پرانو چک بیدیمز یتا کرم آبا چیه کار بدین بالا او ایبایت کانی کردیم عبدالت مانم ده مندادنیم شکل دادا هرکو دیوز دو سن بش بسا ادم شون دکتر گب داختش غیبت کلش کاخشاش نورون را آدم شون بش بسا ادم عبدالت مانم اشکی اعماد زوانی یولون ادبزه پوی والشاوی در سامن Gelmeydi hiç kimden kalıska. Şey ne oldu? Eğer adı etmedim, bırak hatası çok güzel kalsa, tıllak sağdı, tur turladı, taktım. Ya bu da kendi reşit bir döktünüz. Biz hazır toru taşı usulak getiremez mi ha? Hayla bak, bazı onları masak mı da dur? Biz hem biz de onları muhbir aslında. Asli, Müslüman diye bir söz, başkalarını yamalılıktan tartışı, yaxşılıklı dəvət qılmışı deyil deyil deyil. Başkalarının ayıb noxsallarını, yakib olması kümülsüz nəsələrini toru tartı, onların kümülünü azabla, başkalarını aldı da biçara uzal əhvalı çürük bu şəxşiyyəni, şuna mı ya? Ləkin bizdə kılılığan iş yox, bagajlıqdan aşırı kümdü, veçin oynayışlar nəsəmə? Tartı, tıllaş, kaxşaş, biz kisədik qırçıq. Kaxşa otmanın sani küpəyə gəndikin, نمو اتصال بزن جمعیت ما در نورگون دولا نورگون آدم شون تهذیب شرکت مثلاً من کل بزن کاش پرسن سلام چه خیلی امید دارم آدم سلام عزت باشد سلام عزت باشد آن را با من داده اند اول بکن بچه میاد زاده ای گفتم
Eğer birisi yudiyen daşı, kırp olsun, yudiyen daşı, maktab, bu maktab, anda maktab, bundan maktab, kayışı yakışı maktab, damat maktabdan içi, kırgen maktab, de maksum. Oysa ama uyuyayım, hemen bir bek peyiz maktab kırdım, acıma. Hey, de bir eğer içtim kırp olmuş, adaş, ya aman, tane yok maktab bu, mişşeğim, kağıdım olsun, oş, tamam, ne mişim İşte biz gidiyorlar, ya bırakın her gidiyorlar, la böyle demin için psikik anlı üzgüre, böyle demin için de. Muşta olup gitsin, yüz pes. Sizler gibi gen, demek ki oğlan yaptım o diyen de, ütmüş onun bulsun, kelimesi onun bulsun, adam var. Bir gün dün başla, ben sınırlarımın kurulan bir nesi. Sınırlarımız, kelimesi de hizmet yapamayı kalamadık ki. Kelbüsü de bahlık aile kuranmaya kalanın mı ki? Kelbüsü de kanda olarak ergen ne yazsın? Oyluman mı? Sizlere Allah kaçan bir hizmet verilgen. O en katı hizmet. O hizmet ne mi abla etmeli? O hizmet yakşı okup sapalı anılmıştın katı hizmet yok mu? Sınırlarında yedilen yakşı okumlar, sapalı anılmalar. Bir ergi yakşı ayal, bir perzent yakşı anılmış. Bu millet alırken en sapalı, en katı hizmet düşenini anılmıyor ya. Yigitlerim o da yedilen anılmıyor diyen de. Yigitlerimiz biz hizmet alığa tapalarımız var. Yeni okşaşta bir erli yakşı, bir ayol yakşı erullar, bir millet aldıdaki icdimai mesuliyetini ada kılıçtın kat hizmet yok. Bir er kişinin kadının tükülmesi ki bunun kat hizmet yok. Şuna bugünün başına vermen deyilen gitmişsem için tutulma. Meyli kadınını tükülsün, meyli bilimini mükçeysin, meyli cephadı kolunu yerilsin, nim bozu bozsun. Bellerimle mükçeysin mükçeysin, bırak hororumu mükçeyip kalmışsın. Düşenin ama, şunun için yukun olur. Dolayısıyla bizim vurgun ballarımız acayip zor ümitli bilen kegen balla. Biz acayip çoğun bilimiz, ben bek çoğun bilime, Beycan'da kutlumlar, bek yaş yok oyunu çoğun. Çünkü onda çoğun şehirde medeniyet var, onda çoğun şehirde rakabet var, onda çoğun şehirde fırsat var. Kançiki çoğun yerde, kançiki rekabetin içi çoğun adem, nurgun kıtım çalınıp, nurgun kıtım yıkılıp o adem buldu. Nurgun neyse yiz kılıldı o. Mektemden içindeki kitabını gelgen neyse, hayatta belki işki pilsen ya işki pilsen işitilişi mümkün. O sizlere eskatışı mümkün, eskatması mümkün. Lekin bu mektemden içi gelgen neyse, sizlere kalınanla tefekkürünün içindedigan, nurgunluğun neyse seliştirdigan, rekabet üstünde kanda ürütürüşünü, yıkılsanla kanda kopaşını, mağlubiyetli kanda takabudurüşünü, başlarının sizin kütüvatkan ümitini kanda aklaştırılıp, nurgunluğun suallara cevap tapıdığan bir çay çoğu bu. Çünkü bu devir yaşlımızdan en tefekkürünün uygulap, en tırışması olmayan, en kötü izlenmesi olmayan, zihni küçü vurup duruyorken, kalbinde bir kalı küçü var, hâni mıklayısı kalalıyken, acayip altındaki bir devir çoğu bu. Bu devirde yaşlımız bekliyip suallı cevap demiş kirek. Şunun için, Mişak Egen ini sanılır mı dedi mi? Bugün birlik şey arkalık. Çokum ve çokum, üzerinin kalısı da ben nasip olsun. Ben kimdim? Kim bulamadım? Kim bulmak için? Nereden geldim? Neymiş kılıma? Neye var mı? Sual doğru köprek onun. Çüyenin anlama? Ama adam bir şey gülüm söylese herif bizim bula. Bir yat bakacaktı bizim bula. Bizim oldu. Abla okumuşsa, tırışmışsa, izlenmişse, tepek kurkulmuşsa, üzümüzün kimliği ve millet ya halık doğruluk, üzümüzün kelbüze doğruluk, cimlersen tepek kurkulmuşsa, bizim bu da. Ben olayım ne? Cemiyet, nurgulluğun ademler var. Nurgulluğun ademlerin içinden biz nemigi muhtaç diye bir sual sorsam, nurgulluğun ademde okşuluğun cevap. Dihallar toplu topu kareli, dihallar topumuz 10 yıl 20 yılın altı da asasiyetini yetirip, terifçilikle üzüm cennine ağan. Şundan mı ya? Ola aynı vakta yukur seviyelik âli mektepler okumağın, ola yukur ünvan almağın, hem de ulan bunu devre kegen vaktimizde kaydı o kaydısı o fırsat yok. Ola kaydı bilim ilgili devrede masajıp mağay, memnunda bir şemdeyi kuvvetlap mağay dese ola o şarait yok. Hem de ulanın devri fakat balını yakışı terbiyle ahiren lüksün teyarlıklı işte başka ulanın yakışı yolu yok. Nurgulluğa uçacak ticaretçilerimiz fakat üzücü de çok ışıklı alaydı. Üzücü la. Şöyle olmuyor ya. Millet, halık, vatan için çok ışıklı alışın için de dahil. Nurgulluğun işsiz kılavatkan, âli mektep okumakan bir çare ballarımız kanda kısa kuzgamlı bakalarına,
Qandaq sən ailənin cinnə vaqalarını, qandaq sən bir ailə qurallarına bəxtlik yaşalarını deyək, ular cəmiyyətdə bir kişidə xizmət etmişsin aldıraş. Nurğulğan cəmiyyətdəki karxançılarımız okumasının səbəbdir, bilimgi muhtaç bulab, çoğ-çoğ işlərini qalaydısə, qosaqdaki bilim, təpəkkürlük, oyqaqlıq yetmək, nurğulğan ailənlərimizin karxaları veyran bulabatman işlərini azəməz. Cəmiyyətimizdə biz nemi muhtaç bulabatımız gəyəxtdə, ən zor türkümdəki ideologlar, yeni kaos işləyən təpəkkür oyqaq yaşlara muhtaç bulabatımız. Çünki hazır yeni, yeni 10 yıl cəriyanda tərəfiyyat bək zor getirdik Allah. Nurğun işlərini biz voy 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 deyip kılavatımız acayip biz tərəfiyyat getirdik. Yeni 15 yıl, 20 yıldan ki biz duş kıldığan hırs, biz gikirdiğen rıqabet bək keskin var. Şunun üçün cəmiyyət nimir muhtaç olduğu vaxta bir türkü milletini yitəkləyəliydiğen, sapası yukuruğun, bir türkü marifini düşünüldüğen, marifini kollaydıgan, oku oku düşkü əhmiyyət bürüdüğen, bir türkü sapalı qadamlara muhtaç olduğun. Oyla bakalı, yaxşı doktorumu marif arqılıq yaxşı okup doktor olalıydı. Yaxşı karxançımı əqil arqılıq yaxşı karxançı olalıydı. Yaxşı anımı sapası arqılıq yaxşı anı olalıydı. Yaxşı bir dadımı uzaqdaki bilim ilə o yaxşı dadı olalı. Düşünün mü səhəmiz? Öyle ilə biz Ali Məktəbinin balırıqa ən zor ümitini bağlar. Mən 2016-cı ilini bütün Şincan'daki ügünüş inqilabı ilə qılış. Təşəbbüs oturuq yapaz, tur-tur taht var mı? Mən ballarının iddiyisi uyğun düşüş üçün 80,000% kitabını Muşi bir yıl 42 meydanlıq şey sözlər bütün ballığa həqsiz kitab taxtı. Toxtumay ballağı, ügünüş inqilab doğruluq, ügünüş doğruluq, tebiş doğruluq, nurgunlik şey sözler ballağın iyisi açmak için. Mən Allah'a çay Şincan'da 3 meydan kat faaliyet tıp oldum. Her bir meydan faaliyette, her bir meydan faaliyette ballağı 3000% yakın kitap taktığımız, 3000'lar tıp ballağı kıldı. Nurgun Ali Mekke'nin ballağı tıp kalmış. Bu faaliyetini Abdurrahmanlı Teşvikat Bilimi alaydı, kullanan faaliyet. Mən şu ballağı kitabını haksız taktış arkalı. Her kıdım nükseli bir kitap tahtına kile kıdım mütalek şu kitap oku buluşu. Aşı ballağa tercihallık, ügünüş, gaye, arzu, arman, millet, beden, halık, nurgun nesil sözleri. Ballının tepekun uygatımızdan terdür özgürüş olmaydı. Ballının psikik sonuçumuzdan çüşür bir şeydi. Ballağa ümitini göstermişsem, ballağa kendi üstü okurluk ümit diken nesini tapınmayordu. Nurgun ballarımız, biz kandamı hızmet tapağımız, biz neymiş mi kulağımız der, çüşür bir şeydi orada. Şu an nurgun balla kişi durup, muhabbet, ya kişi durup eş işler, keyif saparkılık, üzgün, mənim yokuşallık izabatıdır. Çünkü onların kuşallıklılığa neyiz, bulmadan diken etrafı muhit işçide. Her misi bir kıl bir aramız olan diken, onlar özgü kuşallık izabatıdır. Kanda kuşallık tapıdır, şunda məlum nüspette, uyan tamaşa, nakş usul, keyif sapa, içip çıkış, nurgunluğun ballarını tüyeştirip etkini, üzgün etrafı pas muhitinin sayatında. Şu an şu ballarının ben az dur köptür, üzem yaş, üzerinden kallarındaki tepe kurar kılır. Aşı balığı ağzını köptür, təsir kılavılsam der. Mən cıxdır şalva köşü var. Biz aldık artık el imalı, mən işkimiz liksiyel sözü de okudum. Aşı balığa nurğun, nurğun paylılık nesillerini der. Aşı balığın tepe kurunu uygun tutmadığımız. Ve o ilerime işkimi 16. ile minen sözü məkşi olan 48 meydan liksiyelim arkılıp hiç olmadan da Ali Mektep okuğusunu da küçük bir üzgünçülüp kapkalsa o mənliki en katlı qalbi. Şunun üçün ben bu işgörlükü ballağımı liksiyaya sözler verim, siz diyen hemen makulufka ben sözler verim, ben yakın. Sıraki bu işin liksiyaya kılıp, 1% ya 2% təsir kalırsam, bu mendeki çoğun kalbi fıkılır. Şuna, ben bu yerde bayağı bize çakçak kardeş keyfiyatını götürerek koydum. Hem de tepek kurumluğu ben sana kırmışsam. Oyla bu kaydı. Resmi nesin diye ya, ben sözler verim, şeriyanda hata sözler kılışım mümkünlüğü, ben tıllım onucuma. Mininin de bir şey sanıp buldun sen mi? Edem de bir şey sanıp buldun. Edem ben. Edem. Edem diyordun mu? Edem. Edem de gel hata sözler sanıp buldun. Hata menüp kalıdı. Hata alışık kalıdı. Çünkü kan üstten gel bende biz. Çünkü karındaşın diyeninde üç ay kuşu bakı uçurup durdu lan. Minin kelimini üç ay kuşu bakı uçurup durma hatalıklarını. Çünkü mu ya? Şuma İngilizce bir yapma, there is no one perfect in the world but the God deyip. Dünyada mükemmel insan yok, fakat mükemmellik yarar kuşu kalsın. Şöyle deyelim ha. Şuma bende mükemmellik yok. Şuma gel sözünüm hata olup kalsa, beni tıllama sıkımı ne? Ma süret geliyor tuttum, ma turdu başkaları kırıp kalsa.
Abbet bana mundan dapti kalanlar. Ve bu oğulu kımasından ümit kılma. Fakat yakışır yaptığın paydalını, üzerinin paydalık neyse kuduk insanla buldu. Mendin fakat bir neyse günü neyse bağlı mesele yapayım. Mendin uygunluğun kan neyse ama canlıklık. Mendin uygunluğun kan neyse ama aktif enerji. Ben bütün Şincan'daki kartancılar için de Nurgun kartancıların beni obdan bedirdim. Bek canlılık için bu sefer ufkan, bek canlılık. Benim fakat canlılık yerimdi başım. Başka yerim ala ayrılmaz. Mezleki bir orkut inirgi verdi, inirgi verdi ki adam. Çünkü o duruşundan başta tüzük oturan var ya yerim şu. Ha, bu da bu duruş. Çağır çağır tamamlar. Hemen canlılık mı lan, canlılık mı da kızlar da kızlar karşısında. Nezaket. O vallahi kaç yaşara çıkmış o. Almış get ya. Lazım okullarımız nezaket de kızlar yaşara da kokaldı. Şimdi bu ya, canlılık lan bunlar. Hoş, oyla bakalım. Biz dimgin mutaç. Nuru bulduğun etrafın nezesep üzerinin oyu pikireyen ağır. Biz Ali Mektep okuluşunu kozuluşu muhtaçkemiz. Ali Mektep ballarını kavet edin bir canlılar duruşku muhtaçkemiz. Demiş ki Ali Mektep ballarından bunda su alma. Abi etme oğlum. Biz okuluşta geldik. Ne kısmet dağımız? Ey oyla bakalım. Bilimlik Adem'ge, yakşı okuğa Adem'i hizmet, yaman köp şimdi mi ma? Mesela bir tecrübe işte bir tecrübe. Ma on köp onu köyde mi ma? Heee, dolaş kısa. Karım ha? Ama 20 köp onu köyde çok, 20 köp onu 10 köp onu kalırken çaralar bunu güzel. Ma 20 köp onu ne? Yıllar olan kişilerin aldığı bir mında kopaşı mı? Ve toplamları diken. Ben sana baktım. Mayıs 20 koy pul ne? Ben tüyle tükürüp mankam netti. Hıyyyy dolar. Tüyle daha yengesep. Onun kendi buna prep. O böyle de taşıp etse, kalkıla oturmaç, uy, tutur gelme de. De, kolunu tıkıp, erişti yanmaydı. Çünkü bu, pul. Ege lan Ufkan. O böyle de kolunu tıkıp, erişti yanmaydı. Çünkü bu nesinin kıymeti var. Kıymeti var şimdi ama kıymeti var mı yok mu var ya? Var kıymeti var ya bunun her kıymeti yok mu olur yerde. Bu kıymeti var bunun. En öyle bakalım biz mesela ne? Vişal kagaz. Bu vişal kagazda herkes olur da zaten kıymeti var neyse bu. Likin tüyle tükürüp indim. Yer taşım. Desin. Kagaz! Kagaz! Hiç kim bunu hep gerçek uzamayıp... Şunu ne yapacağım Esma? Hoş, içkinen sıkarıydı. Daha şöyle de okuatkan balığının içine... %70% ballı var... ...ma kagaz kokşaş. %30% ballı var... ...mında kımmetli var neyse kokşaş. Çünkü dünyada... ...ehlak adamlığıyla... ...kımmetli var adamlığından ibaret... ...işkıl adamlığı yaşaydı. Şuyanın anlamı o ya. Eğer siz kaçalı ki kıymeti var ezgi adamdan çıkınızda Nurgul'a Adem'le sizine her kandak yerinin boyutlu alışı, her kandak yerinin sizine köy gönemin huyu ya hoş oluşum olur. Beyaz Adem'le ama köyse köyümüz ilişki kadar var. Ve bir köyümüzemiş küzem gibi kremlisi iken de. Çünkü onun der bizge hiç kandak menfaat ya da hiç kandak bilim yokmaz mı? Şuyanın anlamı o ya. He? Şendok. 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 Yok kudak. Dünyada hem bir insan menfaat için yaşayır. Nurgul'a Adem'le yüzüne ağır izine çalabilir. Ya benim kalbimdeki mehabbet menfaatsiz. Eğer hotun oturusu mu maddi ve menevi menfaat yakışı olmadan çabda birisi birisinin kendi bitirilen iştahını bulundu. Eğer er bütün pulunu tepip puh dumay öykü pulunu ekleyip verse onun gibi çok laf balıdı. Pulunu ben tatlıcım ha? Üç kendi anlamı o ya. Çünkü o
간다 되겠는데 풀 제할 때 머디 제할 때 오 위금을 하나 놓은 거 쳤다고도 아이가 아들 방가 하슈 휴스코에 아이가 모습을 미쳐버려 아이가 그 일이 오는 거 메뉴 제할 때 푸둥 혹시하고 그래 도둑도마 의기 혹시하고 같이 그래야 어이 아들 얘는 메뉴 제할 때 무슨 파스포로 무슨 거든 가짜 이름은 경안을 호시로 하게 돼 오도록 하다 죽었어 Şuna el yakı ayal bulsun, özür dilerim ki, ben bəd bir şey etmem, bəd. Çöndünüz mü? Ekşi öyge okşıqan ləhməni gülü kirib, ayalın onu maddi cəhətin okşıqan ləhməni itib, mənim cəhət abda huzurunu vermişsə, o ləhməni başqalarını yürüyüb yapıp getirdik. Çöndünüz mü ya? Ben bir yerde abla etmadım, bu doğru sözlerim hiç kısa yalan mı? Üzü de, meclisiz kendisi erkodum bulan. Meclisiz mi bulan? Çoklu meçhukun başlığa maddi cihettin, yakın maddi cihettin bremesinin menü cihettin, menü berberi de gelin. Çünnelime, buğday işin konusa, buğday sözün olsun, bozun dedi. Çünneliniz mi ya? Çünkü sizin adıma ne işler tutmayayım ben? Maddi medber tutmayayım ben. Bonduğum olsa hemimizde lüksiyakı bile de tolu kırptırmayayım yani. Ben sizin adıma menevi ne tutmayayım? Menevi kuşalık. Menevi cihet ki ruhumuzu tutmayayım ki. O bozumun önünde siz bana birerle bana derseniz ümit varlık, cesaret, bırakıl sizki ruh, yaşta harf bırakıl ne olsanla irade düşünün onu lan. He? Düşünün onu lan. Yeni onu gelenin konu çim sıkımda. Adaş, çukum tırış gününü cümlede bir divirden lan bana. Bunda olsa yatkınlarda yatkınlarda sile toktumay körgünlü kılıdıgan izdikünlü kılıdıgan sileye ya ki menü ya ki maddi cihazımda hoşalık etkilerdiğe adamlar var mı? Var! En hoş ağıyla müstahak için boğumuzdan bir an bulup kalın bir kılda hoş ağıyla izdikünlü kaptırdığı adamlar var mı? Var! Bu sileye ya tepekkür cihazdın ya akıl cihazdın ya ki melun bir cihazdın özdün ki Doğru, pay tepkiler dedi adem, çöndüm mü ya? Sizinki hiç! Bunda pay tepkiler dedi adem ne? Cündüm adam, sen bulmuşsan ben yaşayamayın ben deyiz. Çöndüm mü? Eğer ben bugün neydi sizlerle meni yüce ettim, liksiyen sözde uzuk hep giren bir gemi olsam, adı etmadım kötü gelse, kim gira? Bana abi yaşına gibi mobi yapıştırdı bir şey. Sizinki, ben meni yüce ettim bozumu, Azdır köptür, uzuk, epkilerle geldik mi için? Sizler nerede? İki saat çavak mı çelip, oturduğumuzda yani ümitlen kaldı. Ben, bir canlı ki insanın ölümden, manım uçunda, ehlekke oynayıp kalmasın, kıymetli var ne yazık aynı işini. Hem madem ümit kılıdıkan, hem madem izleydikan ne yazık aynı işini ümit kalını. Kalalım size. Hoş, ötken Ürümçü'de, su üstü bak sıkırıp kaldım. Türk kız bala yerge karar binersizde tuttu. Ben heyran kaldım bu nümizde tekkeni bu kız bala de. Sanırım nümizde var siz sen tuttum. Tuttum! O ya nümü tapkan bira aldın ya bir abicimi tapka okşaydı. Hem de bir aldın halkını rüşk etken bu olsun. Nümü taptın sen tüm kulak dedi bu. Bu köy kulak dedi bu. Karar ben bro Bismillah kita dekat pun lapik ya, saya tuh lapik ya. Nimi kita pasok paman. Nimi kita tuh tuh kulak tiga macam. Tuh kulak tak ada macam apa yang berkhidmat kita tu. Memuzda pokok ya, memuzda pokok ya. İzledim bu Bismillah. İzdesem, vay izdeme, izdeme. Hepimiz üç kulak yapmış bile. Yarım saat o anda vicdan taktım, tört bıraktım zaten. Şunun oğlu hemen bunu hem de bir gaz, bu bekli kulak açılıp gaz bir surat pokayı da bir mollanın soğudur beni. Harika maaşı tört kulak tapka eden bir bekli kulak dediğim bir delil bana sen pok yapsan bu yeri. Hibak ettin, surat bakay ettin, bunu bir çılak içip kazıyıp paylaşıp her zaman olacaktı. Doktorun sorsa, bunu içsen belki bedeninki ziyaret kılışı mümkün edilir. Şunun onu hemen bunu psikolojik tehlil kıp baksan. Hemisi üç kulak kulak, otursun birazın kulak, artı kulak, kök kulak kulak kardeşka. Kız aldım bu işini izle, tüt
kulak taksı dertli kulu diye tuz yiyece. Şunu da oynasam he. Ademle öz nesilerini, özgüçü nesilerini ben arzulayıp için. Beycim daha çok kimse de kutlamışıyor. Bu için Beycim de kutlandı. Ruhun ballarımız içki kulağı aslı. Eğer bir akın üç kulak, ya tök kulak kulağı sanma hem de sınır. Tört kulak kendi biz dışımız. Bu yerdeki üç kulak, tört kulak ne mi gibi akıllı akıllı dur? İktidar, bilim, başkalarının perakını kurduğun özgüçlükünüz. Çöğünlüğünüz mü? Siz kaçadaki üzümüz başkalarının meyli ahlakı cahettin, meyli bilim cahettin, meyli başka cahettin perakını azrakla çıksınız. Siz parlap tuğan, çaklap tuğan en güçlerine ayrılmalısınız. Hem medem sizi karaydı, hem medem sizi çavakçadı, hem medem sizi bəxtdiləydi. Xalq sizini itəkləb, alqallab asmanlatdı. Mənim şu vaxtın üzüdə siz özümüzün tök qulaq aylan qalıqımızın bəxtiyiz qalalıyız. Şüşəndiniz mi ya? Çünkü hem onların tök qulaq aylan işinini çindirin ümit kılmaya başlıyoruz. Öyle böyle nəzə aldım da bir istək bəyəməyə su durubdum. Ben bunun içine bir kuşuk tuz kuyu etsem tabi özgürem de özgürmem. Özgürlüğü. Cevaplarım var. Özgürlüğü. Biz özgürlük. Ben nefes mutlak deyim için ama ya. He? Eğer bir derya olup kalsa, bir deryaya bir kuşuk tuz kuyu etsem var, bütün deryanın tabi özgürlük deyim daha? Ya! Bir çilak kuyu etsek çoğu? Ya! Bir eti uçak kuyu etsek çoğu? Ya! Kendini özgürlük. Hoş, etrafımızda manama bir bodolgu sulu okşaş ballar mı var? Bir deryanın suyu okşaş ballar mı var? Bu bodolgunun suyu okşaş ballar kandar isen var. Bunlar küçük bir nesilerin tersi uçurup tutun. Mesela birisi, mani bir edem değil biz tohtey değil, tohtey. Bu tohtini birisi, mız def kalsan, mız yutturdu be! De bu tohtu buldu zade aşınımın açığını ilvamı uçe. Ya ne için beni mazdeydi de onu bıraktım sen taz divamı uçe. Bu tohtu buldu ama yok tohtu. Neymiş kardeşler bu tohtu aciz. Bunun işi aciz düşündün ama bu tohtu sırtının güzelliği gibi işler, işi gibi işler gelmeyen tohtu değil mi bu? Bunun da asallı küçük nesle kandak alalıydı ki. Bir resimi de alayıp kara koşuma. Nim karaydı ki mağamın. Nim ekinim etmeyi kaldıydı. Eğer bu doktu taz ulat kalsa bir resim taz ise işimli kıldan dozarım. Çocuğum tanıştın mı ben? Aciz toktaymışsın, aciz. Şimdin mi lan? Şunu ola, bu asalla nurgulağın neslerinin bir şareti uçurak bir düşedin lan lan. Eğer bir atal deryanın suyuge taşlı bir an atsak, sunun hemimizi toktaktırıp, neymiş ki bana taş atsa? Ya bu akra mı? Ya! Ya! Ya ki bu olmasın biri, bunu da tükürüp koysak. Neymiş ki bana tüküreceğim? Deryanın suyu toktaksa. Eğer size toktuğuşum da tükürüp saldırın ona toktuğum. Vay o balde o yüzde jüp bağındaki bu sopullar jüp çıkıp denmek bunu zaten şu. Zaten iddiyesini çıkartmayı demez mi? Neymiş ki bana tükürsüz hepsini lan zaten. Üç nanı hoca açığın çıkarmış bu tıkmaz. Hoş! Bekir lan! Ben böyle botolgu soğuk şaş aciz insanlarımdan baykadım. Muhitka, küçük yine ben neyseki bedaş kıremmeyi. Ana, ben gelip gitti be, bu kumayı be. Azra zugam kulak boğacağım. Ben ilgiri yattım. Dada seçtim. Küçük yine mağlup kulak boğacağım. Tübüşe bittim.